ru, ru, rueda, rueda. Fuerte suena esa R. Ra, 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 yo, rayo, rayo. Mar, suave, mar. Aro, suave, aro. Dos R's al comienzo nunca, nunca, siempre una sola. Dos siempre en el medio. Y en resumen, debemos recordar o empezar a recordar que la R fuerte al comienzo siempre va a ser R. La R en el medio y el final suena suave, salvo en excepciones, que nosotros no lo vamos a ver. Nosotros tenemos que recordar más que nada que tenemos una R fuerte en el comienzo, suave en el medio y en el final, y que lleva dos cuando está en el medio, nunca en el comienzo ni en el final, y que suena fuerte. ¿Para qué tengo que saber si es fuerte o es suave? Porque cuando empiezo a escribir solito, que me empiezan a decir de a poco los sonidos, tengo que empezar a identificar el sonido de la letra. Entonces no puedo hacer solamente rrr cuando capaz es suave y no le estoy escuchando y digo que es otra letra y no sé que es una R. Pero si no sé o no me acuerdo si va con una sola o con dos, eso siempre lo puedo preguntar. Siempre puedo consultar a un grande o buscar alguna palabra parecida que me ayude a recordarlo.